Azul fell-awen a leḥbab i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert. Qqareɣ-d dima, yeɛni, i d-yesmeḥsisen tin n ṣṣeḥ, yeɛni, nuḥwaǧ ad nmuqel wa nesmeḥsis, axaṭer ma imuqel yiwen ur yesmeḥsis ara, tuɣal ɣer dinna. Ɣef wakka neqqar anṣuf yis-wen irkelli, amecṭuḥ ameqqran, wa wen-d-nini tanemmirt imi testeṛḥbem s yis-neɣ ɣer yixxamen-nwen, ad nesɛeddi akka nefs nesɛa yid-wen, ad nmuqel awal n Sidi Ṛebbi d acu i ɣ-d-yeqqar. I uqbel ad nebdu aselmed-nneɣ, bɣiɣ ad ssutreɣ gma-tneɣ Ɛli, i wakken ara iqeddem tadwilt-agi ɣer ger ifassen n Sidi Ṛebbi s kra n yimeslayen akka di tẓallit. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bab n tezmert, bab n leɛnaya, keččini d aɣ-iselken, kečč i ɣ-d-yewwin abrid-agi ar tedwilt-agi n wass-a, i wakken ad necrek, ad nefraq awal-agi, ad d-terseḍ deg wulawen-nneɣ. Ssarameɣ, ttẓallaɣ a Baba Ṛebbi, i wakken s ṛṛuḥ-ik ad tesdehneḍ tudert-nneɣ, ad tesdehneḍ a Baba Ṛebbi imeslayen-nneɣ, leqdic-nneɣ, i wakken imdanen merra, leqbayel merra i d-yettwalin tidwilin-agi, ad ten-ittaci wul-ik, ad ten-ittaci ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi, i wakken dɣa ad walin tazmert-ik, ad walin tamanegt-ik. S isem n mmi-k, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nessuter-ak ad aɣ-tɛawneḍ i wakken tadwilt-agi ad tili i lebɣi-nnek, ad tili i tmannat-ik, s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Tanemmirt a Ɛli, ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan taẓallit. Nehder-d di tedwilt iɛeddan ɣef uẓumu, amek ara iẓum yiwen, taẓallit. Zemreɣ ad d-iniɣ, taẓallit, asmi nebda tidwilin-nni n wawal n tudert di ṛṛadyu, 1990, acḥal n tebratin i ɣ-d-yettasen sɣur imsefliden ɣef temsalt-agi n tẓallit. Amek ara nẓall a Dda Yidir? Amek ara nẓall a Dda Ɛebdennur? Acḥal d tabrat i ɣ-d-yusan akkagi? Xaṭer tella, yeɛni, nezmer ad nefhem ayagi. Teẓriḍ, nessen tamurt-nneɣ amek i nella, amek i d-nekker. Ɣer yemdanen, taẓallit, ad ḥefḍen kra n tseddarin akkagi, ad sent-id-ttɛawaden mertayen, tlata, xems merrat i wass. Awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ belli taẓallit mačči d ayen ara iḥfeḍ yiwen i s-d-ittɛawad, lameɛna d ayen ilaqen ad tili d tasayt gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi. Tusma Baba-tneɣ igenwan yuḥwaǧ arraw-is ad d-asen ɣer zdat-s s tẓallit, ad s-ḥkun. Mačči yeɛni ad d-ɣareɣ taṣeddart akka, ad ttɛawadeɣ, ilaq ad as-d-iniɣ ayen yellan ɣef wul-iw. Ayen yellan ɣef wul. Ma yella ḥezneɣ, ad s-iniɣ lḥezn-iw, d acu yi-qerḥen, ad s-ḥkuɣ i Baba igenwan i d-yettaken tamẓuɣt, yesmeḥsis-d i warraw-is. Nekki, yeɛni awal amezwaru i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef tẓallit d ayagi, tusemma d ayen yellan, ilaq ad yili d tasayt akka yeddren gar umdan d Baba-s igenwan. Ad s-iḥku, mačči s leḥsab xemsa iberdan i wass neɣ tikkelt, zemreɣ ad ttedduɣ deg ubrid, ad heddreɣ d Baba igenwan. Zemreɣ ad iliɣ deg tkuzint, ad ssirideɣ iḍebsiyen, zemreɣ ad heddreɣ d Baba igenwan, i s-yettak tamẓuɣt, ur yeɣfil ara fell-aneɣ. Neɣ d acu i tenniḍ, a Ɛli, di tazwara, yeɛni ɣef temsalt-agi n tẓallit? Taẓallit, Dda Yidir, akken ad zemreɣ ad d-iniɣ s tefransist, ma isemḥen watmaten akked tiyessetmatin, ad d-iniɣ c'est une expression d'adoration. Yeɛni, d wagi i d asurif neɣ abrid swayes tzemreḍ ad d-tqerbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. D ayen yellan deg wul-ik, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ i Sidi Ṛebbi. Nettmeslay akked Sidi Ṛebbi f ttawil-agi n tẓallit. Taẓallit d ttawil i ɣ-isseqraben neɣ i ɣ-d-yettawin ar tama n Sidi Ṛebbi. Taẓallit tesɛa lmeɛna aṭas, mačči d lmeḥfuḍat-nni kan ad tḥefḍeḍ, ad t-id-tɛawdeḍ, ad tenniḍ uẓalleɣ, atan qerbeɣ-d ar Sidi Ṛebbi. Taẓallit, d mi ara d-tawiḍ akken i kat, ad d-tawiḍ iman-ik, ad d-tawiḍ yal lḥaǧa i k-iceɣben neɣ i k-yerẓen, i wakken ad d-truḥeḍ ar Sidi Ṛebbi, ad s-tiniḍ ha-tt-a taluft deg way lliɣ, neɣ ha-tt-a lferḥ deg way lliɣ. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, bɣiɣ ad steɛṛfeɣ d keččini i d Ṛebbi, nekkini d lɛebd-ik i lliɣ, d taxelqit-ik i lliɣ, bɣiɣ ad qerbeɣ ɣer ɣur-k s ttawil-agi n tẓallit. D wagi i mu qqaren taẓallit, d ttawil i ɣ-yesseqraben ar Sidi Ṛebbi, ad tili tayasin-agi, neɣ tayast-agi gar-ak akked Sidi Ṛebbi. Keččini ur tezmireḍ ara ad tqerbeḍ ar Sidi Ṛebbi, Ma akken trekbeḍ deg tmacint, neɣ truḥeḍ deg l'avion, d ttawil i k-yesseqraben ar Sidi Ṛebbi. Ma truḥeḍ si temdint yellan dagi ar temdint nniḍen, ilaq ad truḥeḍ s ṭumubil, neɣ ad truḥeḍ ɣef ulɣem, neɣ ad truḥeḍ ɣef uɛawdiw, neɣ ad truḥeḍ s lkar. Lameɛna, ma yella tebɣiḍ ad tqerbeḍ a Sidi Ṛebbi, yella yiwen n ttawil kan, d wagi i d ttawil umi yeqqar taẓallit. Tanemmirt, Ɛli. Yeɛni, mi ara nmuqel ɣer umezruy, yeɛni, ama di tmezgida, ama di umezruy n talsa, nezmer ad d-naf imeqqranen akkagi iɛacen taẓallit, d acu i d lmeɛna n tẓallit, amek, mital, di umezruy n tmezgida, nezmer ad naf Luther Martin, d acu yenna-d yiwen wass, yiwen wawal ɣef tayen n taẓallit, yenna-d taẓallit tezmer ad teɣleb lɛesker akken tebɣu yili lɛesker akkagi, taẓallit-nni tesɛa tazmert, tesɛa azal akter n lɛesker akken yebɣu yesɛu leslaḥ, s tẓallit-nni yezmer ad yeffeɣ bnadem, ad yerbeḥ, ad s-teffeɣ ar tafat. Yella daɣen yiwen nniḍen, bɣiɣ ad d-rreɣ kan isem-is, yettusemma George Muller. Yettusemma yettwassen aṭas di tmurt uqila Legniz, anda yecɣel d igujilen. Yesɛa axxam akka, anda i sen-d-yettawi lmakla, ibedd ar ɣur-sen, yesselmad-asen abrid n Sidi Ṛebbi akkagi. Yenna-d belli yeɛni nẓer amdan amek, acu i teswa tẓallit, mi ara yezzi udem-is ɣer Sidi Ṛebbi. Yenna-d yiwen wass, qqimen-d ar ṭṭabla ad ččen akkagi, igujilen akkit, yernu aṭas, mačči d yiwen neɣ sin. Aṭas igujilen. Aṭas igujilen qqimen-d ad ččen. Ini-ak ur yesɛi ara d acu ad sen-d-isers di ddqiqa-nni. Lameɛna yumen belli s tẓallit, yeẓra yettkel ɣef Sidna Ɛisa, ur t-yettaǧǧa ara. Yenna-d akken lweqt-nni n lmakla, dɣa atni as-ṭebṭuben deg tewwurt, wwin-asen-d ayennat lmakla. Yeɛni ad nẓer belli acḥal telha tẓallit, acḥal i ilaq ad teṭṭef amkan di tudert-nneɣ tẓallit-a. Mkul amasiḥi, mačči yeɛni tḥazi i kra kan. Mkul yiwen deg-neɣ yeḥwaǧ, zemreɣ ad d-iniɣ, mkul ass ad nḥiz kra n lweqt ad nesɛeddi gar-aneɣ d baba-tneɣ, ama ṣṣbeḥ, ama deg uzal, ama leɛca. Acu nuḥwaǧ ayagi i wakken ara nemmeslay d baba-tneɣ igenwan, ad nnadi ad t-nissin akter, wa nnadi i wakken ara yissin lebɣi-ines. Nɛam, akken i d-tenniḍ deg wawal-ik, ɛni tenniḍ-d, ama nefreḥ, ad s-nini lferḥ-nneɣ, ama yella kra iqerḥen, ad s-nini lqerḥ-nneɣ. Yebɣa ayagi Ṛebbi, ixleq amdan, mačči ccɣel n tmacint kan, akken qqaren robot, xaṭi, yebɣa ad yesɛu tasa yid-s, yebɣa akken Adem, nɛedda-d yakan fell-as, belli yettas-d ar ɣur-s. Yak mkul akkagi, ttas-d tameddit deg wass akkagi, i wakken ara yesɛeddi, zemreɣ ad d-iniɣ, lweqt yid-s, yeẓra-t-id. Acu yefka-yas lqima, iɛuzz-it. Nwala yeɛni d Sidna Ɛisa, acḥal yella daɣen, zemreɣ ad d-iniɣ, d amedya sennig akk imedyaten i nezmer ad nwali di ddunit, ɣef wayen yeɛnan taẓallit. Netta yellan d agellid igelliden. Netta yellan d tamusni ɣur-s i tennejmaɛ. D bab n tmusni, d bab n tudert. Nwala acḥal yefka lweqt, yefka akud i tẓallit. Nekki, mi ara ɣreɣ Lenǧil, d ayen yessewhamen aṭas. Deg waṭas imukan, mital, nezmer ad nwali Sidna Ɛisa, ad tafeḍ yesselmad agdud ɣef wayen ɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi, abrid n Sidi Ṛebbi, lḥeqq n Sidi Ṛebbi, leḥnana-is. Ad yesɛeddi ass kamel di Lquds akkagi, yettruḥ si taddart ɣer tayeḍ, si temdint ɣer tayeḍ. Ma d-yeḥḍer leɛca akkagi, ma d-yeɣli wass, ad tafem lɣaci aṭas, mkul wa yekcem s axxam-is anda yesɛa ad iruḥ. Sidna Ɛisa acḥal d abrid-nna yuli ɣer yiɣil uzemmur. Iman-is, weḥd-s. Yettẓalla. Yeɛni dagi, netta yuḥwaǧ, netta yellan d Ssid n ssidat, d ageldun igeldunen. Yuḥwaǧ ad yesɛeddi lweqt di tẓallit, acḥal nekkni nuḥwaǧ akter. Nuḥwaǧ i wakken ara nḥiz lweqt ara nesɛedday zdat Baba-tneɣ igenwan di tẓallit, ad s-neḥku ayen i yellan ɣef wul-nneɣ. Xaṭer di tẓallit nezmer ad naf aṭas n nnfeɛ, aṭas n tɣeḍweft, akken i qqaren d awal ajdid, ɣef wayen ɛnan l'intérêt, akkagi lfayda. I uqbel nkemmel ar zdat, bɣiɣ yeɛni ad nɣer kra n tseddarin di Lenǧil n Luqa, anda i d-bedren akka tamsalt-agi ɣef wayen ɛnan taẓallit. D inelmaden imezwura i d-yudren ayagi. Di Luqa ixef wis 11, yura, yenna-d yiwen wass Sidna Ɛisa akken ittẓalla deg yiwen umkan, Mi yekfa, yenna-yas yiwen seg inelmaden-is: "A Sidi, sselmed-aɣ amek ara nẓall, amek ara nettẓalla akken i asen-isselmed Yuḥana Aɣeṭṭas i yinelmaden-is." Yenna-yasen: "Mi ara tettẓallam, qqaret: Ya Baba Ṛebbi, isem-ik ad ittwaqdes, lḥekma n tgeldit-ik ad d-tas, ttak-aɣ-d aɣrum i nuḥwaǧ mkul ass. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni ad neɛfu i kra n wid i aɣ-iḍelmen, ur aɣ-ssekcam ara deg ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg umcerri, imi d ayla-k si lqern ɣer lqern, lḥekma d tezmert akked tmanegt." Amin. Amin. Nwala dagi amek i d-yefka, yeɛni, tiririt, yeɛni, Sidna Ɛisa i yinelmaden-is i t-yesteqsan: "Amek ara nẓall? Sselmed-aɣ." Ulamma d kečč, a Sidna Ɛisa, amek ara nẓall? Yella yudder-d dagi ɣef win ɛnan Yuḥana Aɣeṭṭas, i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, yessezwer-it-id i wakken ad iheggi abrid i Lmasiḥ-is ara d-yasen mbeɛd. Dagi nwala amek inelmaden n Sidna Ɛisa i s-fkan asteqsi, nnan-as: "Sselmed-aɣ, seḥfeḍ-aɣ amek ara nẓall", akken Yuḥana yesseḥfeḍ-asen i yinelmaden-is ad ẓallen. Dagi nwala amek i sen-d-yefka yiwet n tẓallit akka, yefka-yasen-d yeɛni ccɣel am akken ixdem-asen-d iberdan akkagi, yeɛni inha-ten-id, yefka-yasen-d kra amek ara ẓallen, ad ttnadin ad yettwaqdes yisem n Sidi Ṛebbi, ad ttnadin wakken lḥekma n Sidi Ṛebbi ad teḍru ɣef lqaɛa akken i tella deg igenni, d wakken ad dɛun ɣef uɣrum-nsen i ḥwaǧen mkul ass. Dɣa yefka-yasen-d akka kra lewṣef n tẓallit amek i ilaq ad tili. Dagi daɣen inelmaden n Sidna Ɛisa, tella daɣen yiwet lḥaǧa, yebɣa ad tt-id-adreɣ, yiwet n tɣawsiwt, walan inelmaden n Yuḥana Aɣeṭṭas. Dagi, yeɛni, am akken, yeɛni, yella kra, mačči zemreɣ ad d-iniɣ d tismin, am akken ccɣel ur nehni bɣan ad ttcabin, am akken ufan ayen i yesseḥfeḍ, ayen i yesselmed Yuḥana, ufan d ayen yelhan. Nnan-as: "Nekkni nebɣa." Yernu zemreɣ ad d-iniɣ anelmad-agi i s-yefkan asteqsi i Sidna Ɛisa, yemken yeẓra Sidna Ɛisa acḥal deg umkan anda i yettẓalla, iwala-t acḥal, zemreɣ ad d-iniɣ, i d-tetteffeɣ deg-s tezmert. Amek yeɛni taẓallit acḥal tenfeɛ i umdan, ɣef wakka i s-yefka asteqsi. Zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni nezmer ad s-nini tanemmirt i unelmad-agi yefkan asteqsi-agi, xaṭer lukan ur yefka ara asteqsi-agi, tilaq ur s-d-yefka ara tiririt-agi. Neḥwaǧ ad nissin, ulamma d nekkni, amek ara nẓall, amek ara nili, ad neldi ulawen-nneɣ i Sidi Ṛebbi di tẓallit, imi Sidna Ɛisa yeḥwaǧ taẓallit, acḥal nekkni i neḥwaǧ akteṛ. Ɣef wakka ihi, taẓallit-nneɣ ɣef yimsefliden, ɣef wid i d-yettmuqulen tidwilin-agi, i wakken ara nutni ad nadin amek ara ɛeǧben i Sidi Ṛebbi, amek ara qerrben ɣer Sidi Ṛebbi di tẓallit, wa s-ldin ulawen-nsen, wa s-ldin ad nadin amek ara t-issinen. Akka, dɣa, akka i d-tenniḍ, nḥemmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ, ad s-nini Sidna Ɛisa Lmasiḥ tanemmirt tameqqrant, axaṭer aselmed-ines d aselmed yezmer yal amdan ad t-yefhem. Yefka-aɣ-d ttawil amek ara nqerreb ar Sidi Ṛebbi. Tazwara yenna-k, ma tẓallem, yeɛni ma tebɣam ara d-tqerrbem, neɣ amek ara tmeslayeḍ, acu s ttawil, neɣ acu imeslayen i tzemreḍ ad tesxedmeḍ, ara d-tiniḍ i wakken ad tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi, i wakken. Muqel kan dagi acu d-yenna, tazwara amek i d-yebda taẓallit-agi kat, yenna-k ma tebɣam, yeɛni, ad tesxedmem ttawil, tu vois, ur ttqellib ara deg yiwet n tektubt neɣ ad tmuqleḍ deg dictionnaire, amek les formules ilaq ad tiliḍ juste. Yenna, muqel kan tura yiwen awal amenzu, yenna-k a baba-tneɣ yellan deg igenwan neɣ a baba Ṛebbi. Yewwi-yaɣ ɣer yiwet n temsalt anda tella tayast-nni, tasayt. Tasayt, sorry. Tasayt, ad d-yas, ad s-yini a baba Ṛebbi. Déjà din ara tɛeqleḍ d ababat. Baba-k ur tbeɛdeḍ ara fell-as, ilaq ad t-tissineḍ. Baba-k, ma yella tbeɛdeḍ fell-as, trewleḍ fell-as, baba-k-nni am akken ur tessineḍ ara d acu i yebɣa, ur tessineḍ ara acu i lebɣi-ines, ur teẓriḍ ara d acu yezmer ad ak-d-yefk. Alors, yewwi-k-id bac ad k-d-yini, déjà, bac ad k-d-yini tazwara, yenna-k-d, a baba-tneɣ yellan deg igenwan, neɣ a baba Ṛebbi, déjà d ababat, yesqerb-d ayen nɣil akken yebɛed, yesqerb-it-id, yewwi-t-id, yerra-t-id ar ɣur-neɣ, D ababat. Donc, ababat d win i izemren ad ak-d-yinin a mmi ɛzizen, nekkini d baba-k. D tagi d tamenzut, yefka-d taẓallit d ttawil anda ad tɛeqleḍ baba-k. Baba-k yellan deg igenwan, baba Ṛebbi yellan deg igenwan. Tis yernan, ma tqerbeḍ ar Sidi Ṛebbi, yeẓra d acu tebɣiḍ, yenna-yas, muqel tis yernan, yenna-yas, lḥekma-k ad d-tas, neɣ tagelda-nnek ad d-ters. Amek tagelda-nnek, yeɛni, ad d-tas? Tagelda-nnek, yeɛni, am akken d baba Ṛebbi, tagelda-k tesɛiḍ tagelda, keččini d agellid, tagelda-nnek ad d-ters. Ilaq ad tt-ɛeqlen yimdanen, bɣiɣ nekkini ad tt-ɛeqleɣ d mmi-k, nekki d amenzu, normalement, nekki d amezwaru, izmer ad tt-ɛeqlen, amek ad tt-ɛeqlen wiyiḍ, ma ur tt-ɛqileɣ ara nekkini, axaṭer déjà usiɣ-d ar ɣur-k d ababat. Tagelda-nnek, baba-agi, donc ilaq ad ɛeqleɣ d agellid. U ilaq ad ɛeqleɣ tagelda-nnes, tagelda-nnes ad d-tas, taẓallit-inu tettawi-yi, neɣ tasayt-inu ar Sidi Ṛebbi tettawi-yi-d ad ẓẓalleɣ u ad ḍelbeɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi n tgelda-nnes ad tili daɣen d lebɣi-inu nekki. Lebɣi n Sidi Ṛebbi yuɣal d lebɣi-inu. Ɣef wagi kat, anda nwali, mi tɛeqleḍ Sidi Ṛebbi d ababat, mbeɛd ad tɛeqleḍ yesɛa d agellid i yella. D agellid i yella, yesɛa leḥkem fell-ak, yesɛa ɣef leḥkem ɣef ddunit merra. Mbeɛd yernu-yas, yeqqar-as, efk-aɣ-d aɣrum neḥwaǧ ass-agi, neɣ lqut i nezmer ad nečč ass-agi. Ṛebbi yeẓra, yeẓra déjà ihegga-d učči, ihegga-d ayen ara nečč, ihegga-d ayen ara ɣ-yeṣṣren, ara ɣ-yeǧǧen di tudert-agi kan. Lameɛna neqqar daɣen ikat, xaṭer lɣaci ma ttwalin akka ayen akka sinin, am akken d ayen yellan, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ aɣrum, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ad ččeɣ, d ayen yellan, ur ssutureɣ ara akk. Lameɛna ilaq ad testeɛrfeḍ, a baba Ṛebbi, d kečč i d-ireẓqen ddunit, kečč fkan-aɣ-d. Dagi ad tɛeqleḍ, dagi amek s-qqaren la providence, amek s-qqaren d netta i d-yettmuddun kulci. Lerẓaq neɣ lmakla i ɣ-yessemɣuren, ama d učči, neɣ d ayen i ɣ-d-yewwin ass-agi, neḥya-d di tudert-agi, d netta sɣur-s i d-tusa-d. Ɣef wayagi, d ababat, yesɛa leḥkem meqqren ad t-neɛqel, u daɣen yesɛa tazmert ad ɣ-d-yefk učči, netta i ɣ-t-id-yesmuddun, mačči s idammen-inu, neɣ d nekkini i d-yessemɣayen baṭaṭa, neɣ i d-yessemɣayen irden. D netta i ten-id-yessemɣayen, netta i ten-id-yesmuddun, netta i t-id-irezqen. Acu d-yeqqar daɣen, acu ɣ-yessawaḍ daɣen? Yeqqar-d, ad aɣ-teɛfuḍ, di leɛnaya-k a baba Ṛebbi, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken ula d nekkni ad neɛfu i widak i ɣ-iḍurren. Muqel kan tura, yessiweḍ-aɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad nissin Sidi Ṛebbi d ababat, yesɛa leḥkem meqqren, d agellid, lameɛna mačči kan deg wannect-nni, ɣas akken nettɛaci yid-s, tasayt-nni ar Sidi Ṛebbi, tusin-nni ar Sidi Ṛebbi, taẓallit, tettawi-yaɣ-d ad neɛqel imdanen nniḍen, ula d widak i ɣ-iḍurren, am nekkni ilaq ad asen-nesmeḥ akken ad ɣ-yesmeḥ ula netta. Tfehmeḍ? I wakken gar-aneɣ ad tili tegmat, akken as-qqaren, ad tili lxawa, ad tili tegmat, dɣa d tidet tebna s ssmaḥ, tebna s leɛfu. Ɛfu-yi ad ak-ɛfuɣ, a gma ɛzizen. Tanemmirt, a gma Ɛli. Si ttawal-agi ɣef wayen yeɛnan asuref, yeɛni leɛfu n ddnubat, teẓram amek i yeqqen ayagi, yenna-ak, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, ur yettusemma, ur yezmir ara, ma nekkni neṭṭef, nugi ad neɛfu i wiyaḍnin, am akken ma nqerreɛ, neɣleq tawwurt ɣef win ad taf leɛfu n Sidi Ṛebbi. Am akken ccɣel, yiwet condition tusemma, belli ad yili leɛfu n Sidi Ṛebbi deg umdan, ilaq netta daɣen ad yeɛfu i wiyaḍnin. Neɣ mulac yella kra n wagur deg wayagi. Xaṭer Ṛebbi yebɣa ad ɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, yebɣa daɣen, ulamma nekkni ma ḍelmeɣ yiwen, ad s-neɛfu. Yernu zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, ɣef wayen yeɛnan leɛfu-yagi, aṭas i iɣillen, ma yella iḍurr-iten yiwen akka di kra, win ur ɛeffun ara akkagi, am akken yeɛni d netta i iḍurren. Am akken nutni, zemreɣ ad d-iniɣ tin ṣṣeḥ, nɛettaben i snin. Am win ur yeɛfin ara kan, am win i yeḥwaǧen akken ad yessuter leɛfu. Xaṭer ma ṭṭfeɣ yiwen cceḥna, ma ṭṭfeɣ yiwen leɛfu-nni ar ɣur-i ugiɣ ad s-ɛfuɣ, am akken ma zemreɣ ad d-iniɣ, rriɣ azaglu aẓayan ɣef tuyat-iw. Leɛfu-nni, bnadem, am akken ma yekkes taɛkumt ɣef tuyat-is. Ad yaf talwit, Ṛebbi akken i yebɣa. Lebɣi n Sidi Ṛebbi yebɣa ad nettemyeɛfu way gar-aneɣ. Yebɣa ad tili leḥmala s way gar-aneɣ. Kra ma nɛac di ddunit-agi, ad nili sya ɣer zdat, ur ẓriɣ acḥal n wussan i iqsed Sidi Ṛebbi mkul yiwen deg-neɣ, izmer ad iḍur wa, neɣ wa ad t-iqerḥ seg wawal, neɣ akkagi. Acu yelha ad yili leɛfu gar-aneɣ, yerna am wakken i d-yenna Sidna Ɛisa, yudder-d ayagi belli, ini-ak, a ur yeɣli yiṭij ɣef urrif-nni-nwen, ma terfam ɣef yiwen, neɣ yella kra i yellan, ini-ak uqbel ad yeɣli yiṭij, tusma ad yekkes wayenni, ad tekksem taɛkemt-nni, ad teɛfum, ad tefkem afus, mi ad tḍelqem afus ɣer win i ken-iḍelmen neɣ i tḍelmem, yebɣa i wakken ad tili leḥmala-ines di tudert-nneɣ. Yerna yenna-d daɣen ɣef wayen yeɛnan leḥmala, yenna-d ɣer leḥmala-agi ara ken-ɛeqlen medden belli tellam d inelmaden-iw. Serwayen. Ha, yella, yesɛa lqima waṭas wayagi. Tusemma, leɛfu ilaq ad yili gar-aneɣ. Yunes Buṭrus, waqila i s-yennan i Sidna Ɛisa, ini-as acḥal iberdan ara ɛfu a gma, iḍlem-iyi tikkelt, mertayen, tlata, acḥal, sebɛa tikwal. D acu i s-yerra, d acu i s-d-yerra Sidna Ɛisa? Sebɛa tikkal, 70 tikkal, sebɛa tikkal. Mačči d ayen isehlen, wagi. Lameɛna, yeɛni, belli ixdem ayagi, ini-as-d, yerra-yas-d tiririt-agi, i wakken ad as-d-yini, ur ɛeggu ara deg usuref i gma-k. Ɣas iḍlem-ik, iɛawed, kečči ilaq ad tissineḍ belli leḥmala n Sidi Ṛebbi i ak-d-yefka, yellan di tudert-ik, yettefk d ayen ara yettenfalen ɣer wiyeḍnin. Ur ilaq ad teṭṭfeḍ kra ɣur-k, meɛna ad tissineḍ amek ad teɛfuḍ i gma-k, i wid i k-iḍelmen. Akka Dda Yidir, tukci n Sidi Ṛebbi i warraw-is, i widak ideɛɛun s yisem-is, widak i iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-nsen. Bɣiɣ nekkini ad tt-id-metleɣ, twalaḍ di tmurt-nneɣ aṭas idurar i yellan, aṭas aman ḥtaǧen-ten, aman, llan lɛinṣrat, llan icercuren n waman. Ṛebbi yettmuddu-d icercuren-agi n waman, stenfiɛen yis-sen di tmura-nneɣ, axaṭer tessen aman-nni kat. Lameɛna ma tḥebseḍ lɛinṣer-nni, ur teǧǧiḍ ara ad lḥun waman-nni kat i wakken wid ad swen, am akken tekkseḍ-asen tudert, tḥebseḍ-asen tudert. Tenɣiḍ. Donc ur tserrḥeḍ ara i waman-nni. Donc ur tserrḥeḍ ara i lbaraka-nni ad tesseffɣeḍ seg-k. Parce que axaṭer ma yella kečč d amenzu, tesɛiḍ lɛinṣer-nni, xaṭer d tamurt-ik. Tɛedda-d ɣef tmurt-ik. Yak Ṛebbi yebɣa ad yerẓeq, mi lɛinṣer-nni yettkemmil abrid-is. Netta ur tt-iḥebbes ara, ad tt-yeǧǧ i wiyiḍ, ad sen-tefk tudert. Ɣef wannect-agi ttmettileɣ, ma akken tserrḥeḍ i waman-nni, icercuren-nni n waman, ad ɛumen fell-ak keččini, ad tɛum lbaraka, u ternu tɛum ɣef wiyiḍ. Ɣef wannect-agi, leslak asurif, ma tsurfeḍ yiwen neɣ ad teɛfuḍ i yiwen, tserrḥeḍ-asen, tefkiḍ-asen tudert, tefkiḍ-asen leɛfu. Ur ɛeggu ara, ur ttaǧǧa ara ad teɛyuḍ, neɣ ad txedmeḍ lḥaǧa ara d-iḥebsen asurif-agi. Axaṭer keččini, ma akken ttcercuren-d seg lbarakat, neɣ yetteffeɣ-d ucercur-nni n waman n lbaraka n lɛinṣer-nni, eǧǧ ad icercer deg wulawen n wiyiḍ, axaṭer Ṛebbi yextar-aneɣ, yextar-aneɣ dɣa d tidet ad nili d lemtul, ad nili d lemtel, c'est un exemple, un modèle, hein, anda lɣaci ttwalin-t. Ad iwali ak-yini, nekkini, d acu yerran amdan-agi ass-agi, yesɛa lbaraka, yesɛa ṛṛeḥma, yesɛa nniya, iḥemmel wiyiḍ. Ur tettak-d ara talsa, neɣ amdan ur tt-id-yettak ara, lukan mačči sɣur Ṛebbi i d-tekka-d. Imi d tukci n Sidi Ṛebbi, d netta i tt-aɣ-d-yefkan, axaṭer la grâce-ines, d nniɛma-ines, d ṛṛeḥma-ines, d lbaraka-ines i ɣ-d-iselken. Ula d nekkni nebɣa ad nili am temrayt, nettbeggin-d ṛṛeḥma-nni n Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-yefka akken ikat, i wakken wiyiḍ ur ttḍurrun ara. Ur nettili ara akken i s-qqaren akken d les hypocrites. Ar yiwen idis neqqar nekkni d imasiḥiyen, nḥemmel akkagi, nḥemmel ad nexdem akkagi, yefka-aneɣ-d Ṛebbi asurif, leɛfu, lameɛna wiyiḍ ad ten-ncudd, ad sen-nexdem leqyud. Mačči akka i tt-id-iweṣṣa Sidi Ṛebbi. Yenna-k, ḥseb ula d aɛdaw, widak neqqar d iɛdawen, widak-nni ad nẓall fell-asen i wakken ad sen-iserreḥ Sidi Ṛebbi, xaṭer akken i ɣ-iserreḥ Sidi Ṛebbi, akken i ɣ-yefka tilelli, akken i ɣ-yerra d ilelliyen, nebɣa ad nwali atmaten-nneɣ akken nebɣu diri talsa-nsen, nebɣa ad nwali yeǧǧuǧeg Lmasiḥ di tudert-nsen. Amin. S tidet, tanemmirt a Ɛli. Nezmer ad d-rnuɣ deg wawal-ik ɛzizen ɣef win ɛnan taẓallit. Tusemma, mi ara nmuqel di tmurt-nneɣ, mital, taẓallit am akken d ayen kan ara yessuter yiwen. Mi ara yeḥwiǧ kra, t-issuter i Sidi Ṛebbi. Am akken rran Sidi Ṛebbi ccɣel tmacinin-nni, distributeur, asgar n tapyast, yeḥwaǧen akkagi. Teffeɣ lkarṭa, ad d-iffeɣ. Ih, ẓriɣ amek akken rran-t am akken taẓallit, am akken qeḍɛen-tt ɣer wayen kan ay yessuter, ad ssutren kan. D tamacint, ih. Nettat, taẓallit mačči d ayagi kan. Taẓallit, mi ara nṭil mital Lɛahd Ajdid, cḥal imukan i deg i d-yudder taẓallit, i wakken ara ad nettẓalla ɣef watmaten-nneɣ, ad nettẓalla ɣef wawal n Sidi Ṛebbi yettwazerɛen di tmurt-nneɣ deg ulawen akkagi, ad nedɛu s lxir ɣef tmurt-nneɣ, ɣef lḥukkam n tmurt-nneɣ. Taẓallit, di tẓallit i nezmer, tusemma ccɣel n yimrigen, ccɣel n leslaḥ deg ifassen-nneɣ, i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi taẓallit. S yis i nezmer ad neldi tiggura. Yiwen wass, cfiɣ-d, tusemma deg umkan-nni anda i d-iṣubb Sidna Ɛisa d tlata n yinelmaden-is ɣef yiwen udrar, anda ẓran akken tamanagt-is. Yewweḍ-d ɣer ssaḥel akka ɣer uzaɣar, yufa-d aṭas inelmaden-is, lɣaci zzin aṭas, mačči d kra. Dɣa ɣef yiwen i sen-d-yewwin mmi-s, iwakken ad t-sseḥlun si lǧen i t-imelken. Inelmaden-is ẓẓullen, uqmen, ɛewqen amek ara xedmen, ur zmiren ara din. Asmi d-yewweḍ Sidna Ɛisa, ini-as: "Ya, ḥelleɣ inelmaden-ik i wakken ara ssufɣen", ini-as: "Ur zmiren ara." Dɣa din daɣen isselmed-asen Sidna Ɛisa belli llant teswiɛin, xaṭer ur fhimen ara acuɣer akken ur ẓrin ara, ur zmiren ara. Ini-as: "Llant teswiɛin i deg ilaq uẓumu, tusemma di taẓallit, u d uẓumu daɣen ad yuẓum yiwen." D acu Sidna Ɛisa daɣen ɣef win ɛnan? Yebɣa ad d-ijbed lbal-nsen belli taflest, liman yesɛan deg yisem-is, d tazmert tameqqrant. Zemreɣ ad d-iniɣ, azmer ur zmiren ara, am akken d lqella n teflest-nsen i asen-ixedmen akken. Wamma ass-a neɣ zik, s yisem n Sidna Ɛisa, ad nedɛu ɣef umuḍin ad yeḥlu s yisem n Sidna Ɛisa, di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Nekkni nettinadi ara wakken ara nexdem ccɣel, ad iferreǧ yiwen, neɣ ẓret-aɣ-d a medden, akkagi. Ma yella yerra deg wul-iw neɣ deg wul-ik, bla nẓal ɣef umuḍin, Ṛebbi ad d-imuqel liman i nesɛa akken deg yisem-is, yezmer ad d-iqbel taẓallit-nneɣ, amuḍin-nni ad yeḥlu. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Nessaram d ayen i wen-iɛeǧben, aselmed i nettqeddim ɣef wayen ɛnan aṭas n leḥwayeǧ, mital ɣef tẓallit, ɣef uẓumu. Nekkni nebɣa i wakken ara ken-nɛiwen, ay atmaten, i wakken ara tissinem ula ma d kunwi amek ara tẓallem, amek ara teɛfum i yimdanen, amek ara tuẓumem, amek ara tnadim ad tissinem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi tura, ma yella kra i tuḥwaǧem neɣ usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem, s lferḥ ameqqran ad wen-nerr tirhit. Ihi tura, iqqim-aɣ kan wen-nini, leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad ilin fell-awen irkul ɣef twaculin-nwen, s yisem n Sidna Ɛisa. Amin.